Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV, tɛth lɔaac mi di̱i̱t kä nath tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ruacɛ dan banɛ liŋ, cɛ tha̱a̱ny nɛ rɛy wec kä Jɔŋley, ca ram kɛɛl ca jɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ni da̱ŋ rɛw, kɛ gua̱a̱r nyiɛ da̱ŋ rɛw ti ca pɛc ɛ jäpä. Rɛy wec in wi̱ni kä Jɔŋley, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n der subscribe kä Nuɛr Online TV kɛ cuɔ̱ŋdu kɛɛl kɛ Nuɛr Online, kɛ lät in kɔn ba nuŋ kä. Jɛn dan dee kɔn thäny dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu rɛy ruacɛ dan ba liŋ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thäny dee, ca lat ɣöö kɛ jɛn cäŋ kä 3 kä pay wärɛw, ruɔ̱n 2023 kɛ cäŋ kuɔth kiɛ Sunday. Ca lat ɣöö ca thurbil mi jäl kɛ ji̱ wec, ca jɛ pɛth. Ɛn thurbil ɛmɔ jäl ɛ jiɛnɛ wëë Bor. Ca lat ɣöö ca ram kɛl, ca jɛ näk. Kä ca nɛy ti cuɔp kɛ rɛw, ca kɛ naŋ ala gua̱a̱r. Kä ca naath moc kɛ buɔ̱ɔ̱t bä rɛydɛ ɛn thurbil ɛmɔ. Kä naath tin kɔn kiɛ diɛw kɛ Murleni ɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈tnikiɛn tin jiɛn rɛy wec kɛ Pibor. Pibor wecɛ dan ɛn ti Murleni thi̱n diɛw kɛ jɛ kä naath tin kɔn tin nak kɛ naath dee duɔ̱p rɛy thurbil ɛnɔ. Ɛn thurbil ɛmɔ pa̱th kɛ jɛ rɛy dhuaar mi cɔali Baidit, ca thurbil ɛmɔ ca jɛ cu duany mac, kä ca ram kɛl ca jɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ni da̱ŋ rɛw ti bec buɔ̱tkiɛn ɛlɔ̱ŋ, kä ca gaat da̱ŋ rɛw ti nyier ca kɛ pec bä kɛn naath tin kɔn ti la Murleni. Ɛn thurbil jiɛn rɛy cieŋ mi cɔali Jalɛ wëë rɛɛk Bor, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ran lääri, kä naath tin kɔn tin te rɛy wec kä Jɔŋley, naath tin kɔn tin te rɛɛk kiɛ naath tin kɔn tin la lääri rɛy wec kä Jɔŋley ɛ lat. Ca lat ɣöö ɛn thurbil ɛmɔ mi jiɛn ɛmɔ, ŋa̱ckɛ jɛ ɛ lat dee duɔ̱ɔ̱p ŋa̱ckɛ jɛ ɛn wä becɛ. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p te kä Jɔŋley mi wä Bor, kamdiɛn kɛ Murle kiɛ kɛ Pibor. Ala ni kɔn te kä Pibor la kɛn ɛ jiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat naath kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Jɛpɛ kiɛ Murle. Cia jɛ liŋ kɛ gua̱a̱th bɛɛr kiɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th bɛɛr ɛn ɣöö kɛn nɛy ti la kɛ naath ɛ näk lɔr ɛ baŋ. Kɛ kɔr pɛn ti pay wä ci kɛn thurbil bä ci kɛn ɛ näk ɛn gua̱a̱th mi. Mi nyoth ɣöö kɛ naath ti la nak naath, kiɛ kɛ naath ti go̱r kɛn ni ɣöö bi kɛn gaat ti tuani kiɛ gua̱a̱r nyiɛt bi kɛn kanaŋ. Ci nɛy ti ŋuan ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn mi la kɛn a go̱r ɛn ɣöö bikɛ gua̱a̱r bi kɛn kɛ pec ɔnɛ. Ɛŋu mi pec kɛn gua̱a̱r kɛ jɛ? Gua̱a̱r kä kɛ kɛn Murleni kɛ kɛn ci kɛn dap, cärkɛ ɣɔk bäkä kɛ ko̱ la kɛn kɛ wiak kɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wä kɛn kɛ kɔak kä naath kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɛ bä, kɛl mi bec bec bä, mi dee kumɛ South Sudan derɛ guic thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ Pibor kiɛ Murle derɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ. Kä naath ti te ni rɛy wec kɛ naath kɛɛl, run diaal näk kɛ naath, pɛth kɛn thurbiɛli, naŋ kɛn ɣɔk, naŋ kɛn gaat ti tuani, kä näk kɛ naath, kä pɛth kɛn a dee duɔ̱pni. Näk kɛn ja̱a̱ŋ kä näk kɛn nuääri, näk kɛn kɛ mɛni bɛr bäni, thilɛ ram mi päl kɛnɛ. Näk kɛn kɛ bä mɛni ti pothani. Kɛn tɔ̱tɔ̱, kɛn naath kɔn tin la Murle, ɛŋu mi jakä kɛ kä ɣöö bikɛ ti jiäk bi kɛn kɛ lat ɔ, ca kɛ luäk kɛ ɣöö ti kɛn kɛ kua̱r cikɛ den yɛn kärɔɔdiɛn. Mi nyuɔth ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn la̱t kɛ ti ciötdiɛn lot, dee kɛ la̱t duɔ̱ɔ̱r. Ci kɛn naath ci kɛn kɛ dee nɛk lɔr ɛ baŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, ci mi guic kɔn ɛmɛ kä thur nɛmɛ, ɛ jiɛ naath gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ Pibor. Pibor. Jiɛndu kä Pibor, ko̱n ɛmɛ kɛɛliw, ɛ Pibor, ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛɛliw. La mɛpdiɛn, mɛp mi Pibor kiɛ mɛp gua̱a̱thdan ti Murle tëë thi̱n. Ɛn mɛpdiɛn ɛmɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ, kɛn ti kɛn kɛ border kɛ Pucala. Pucala a jɛn wec bär, ɛn dan ti bär tekɛ thi̱n. Pucala gua̱a̱th ɛmɛ kä Akobo, kɛn ti kɛn kɛ border kä Akobo. Kä Akobo tëëkä Jɔŋley, kä puɔ̱nydɛ Pibor bä tëëkä Jɔŋley, kä Pucala bä tëëkä Jɔŋley. Kɛn wi̱i̱ ti thia̱kɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö kiɛ Pibor kɛn ŋuɛ̈tnikiɛn bikɛ mal wä kä Pucala, bi kɛn gaat bär bi kɛn kɛ wä ka̱n. Thia̱kɛ lo̱ŋ bä kɛ kɛn ji̱ Pibor pa̱nykiɛn kiɛ ɛn cɔali Likuaŋ Golɛ, la wec Murleni, la kɛn ɛn jiɛn bä bikɛ wä rɛy wec bä kä Akobo. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛn ɣöö Thieekä kiɛ tekɛ kɛ keyni kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ thia̱kɛ lo̱ŋ bi kɛn gaat bi kɛn kɛ wä ka̱n kɛ ɣöö lɛ kɛn ɛ jiɛn bi run tɔ̱ rɛy ruɔ̱p. Yuɔp raan cu guic mi ci kɛn ŋa̱c ɣöö thilɛ nɛy ti di̱t te gua̱th mɔ bi kɛn gaat bi kɛn kɛ naŋ kiɛ bi kɛn ɣɔ̱k bi kɛn kɛ naŋ. Lo̱lɛ kɛn ɛ li̱p ɛn gua̱th mɔni. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn nath la Murleni ti dee kä ka̱p cuɔ̱ŋädi kiɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn dee kɛ woc kɛ jɛ kä ti kɔn lät kɛn kɛ. Ti̱ti̱ kɛn diaal ɛ kumɛ South Sudan. Ko̱n ɛmɛ ɛn Pibor puɔ̱nynɛ. Nɛmɛ Pucala kɛ nɛmɛ Akobo. Lakin ɛ jiɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben ni guäth ɛ ti̱ni. Wäkɛ ni kä Jɔŋley ni. Tha̱a̱ŋ guäth ni pa̱nykiɛn kɛn Murleni bikɛ jiɛn kä side ɛmɛ. Bi kɛn ben kä Pucala. Bikɛ ben, bikɛ na Akobo bi kɛn ɛ gɔl. Kiɛ bikɛ ben kɛ kui̱c ɛmɛnɛ kɛ kui̱c ɛmɛ. Bikɛ wä ni kä, bikɛ ben kä Gambɛla kiɛ Ethiopia. Bi kɛn naath bi kɛn ɛ ben ni gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔ. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä thil kumɛ mi latdɛ kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kä nath ɛ ti kä nath in kɔn ti nakä na ni ciaŋ guänh ɛ diaal thilɛ ruɔ̱n mi ci min wä kiɛ ni̱n. Ɛ ba ni̱n naŋ ɛ bɛ kɛn ɛ ci ji̱ nath in kɔn ti kä Pibor ci ŋuɛ̈nikiɛn ci kɛn jiɛn ci kɛ naw ni kä Akobo. Ce̱t kä Akobo ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn la kɛ na nɛk thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn Murle gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ Bɛr liŋ kɛ rɔ̱diɛn. Jälkɛ. Ala mi go̱r ji̱ Pibor kiɛ Murle go̱r kɛn ɣöö bi kɛn naath wä attack kiɛ bi kɛn naath wä näk kä rɛy Nuääri. La kɛn ɛ jiɛn, bikɛ jiɛn kä Pibor bikɛ ben kä Pucala. Rɛy wi̱c kä Pucala gua̱a̱th mi bikɛ nyɔk ɛ jiɛn bi kɛn wä, bi kɛn guɔ, bi kɛn ɛ luk, bikɛ ben kä Ethiopia. Ɛnɔ. Jiɛn kä Ethiopia bikɛ ben kä Gambɛl kiɛ gua̱a̱th ɛ dan in thiee kɛ Gambɛl. Bi kɛn na bi näk thi̱n in gua̱a̱th mɔn, bikɛ Akobo bä bi kɛn ɛ lɛli, bi kɛn ɛ dhɔ̱ŋ. Bikɛ wä. Bi kɛn wä kä Nasir, bikɛ bi nyɔk jiɛn kä Nasir, bikɛ ben kä wec in dan in mɛn te kä Ethiopia. Ce̱tkɛ Wanthua kiɛ Nuer zone kä Ethiopia. Kɛn ti kɛn diaal kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot, kä naath ti mɔ ŋa̱ckɛ kɛn ɣöö kɛ naath tekɛ wec, kä ti kɛn kɛ kua̱r, a dee kɛn ciaŋ jiäk ɛmɛ, a dee kɛn woc pa̱nykiɛn. Duŋni ɣöö thilɛ ram mi a go̱rɛ bɛ naath tin te kä Pibor, ba kɛ la̱r ɣöö mɛ lät kɛn ɛ duer ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr run ti ŋuan. Thilɛ ram mi diɛɛth thi̱n. Näk kɛ na bikɛ jiɛn wä kɛn kä Akobo, jiɛn kɛ wä kä Pucala. Kɛ wä kɛn tekɛ kɛ liŋ kɛ ji̱ Pucala, kɛn cɔal kɛ, cär mi cɔal kɛ Great GPAA, a Greater Pibor Administrative Area, kiɛ Greater Pibor, ala kɛn a combination kiɛ mat duŋ Bär kɛnɛ kɛn Murleni, tekɛ kɛ mat, tekɛ kɛ liŋ. A lo̱ tekɛ gua̱a̱th kɛl wi̱i̱ kiɛn thieekä. Kɛ ɣöö thieekä tekɛ kɛ liŋ. Mi nɛ ti jiɛn kɛ bi kɛn naath wä attack kä Jɔŋley. Ɛ warɛydiɛn ti Bär tekɛ thi̱n. Cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ Bär. Bi kɛn naath bi kɛn kɛ kulɛ wä ya̱r. Kiɛ bi kɛn naath bi kɛn kɛ wä näk, bi kɛ gat bi kɛn näk kä ku kɛn kɛ kidnap. Ɛ näk kɛ naath, kä naŋ kɛn ɣɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot, ɛ duŋ mi dee kumɛ, mɛ la kumɛ South Sudan, derɛ ca̱r thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ derɛ gɔaa. Ɛn ɛmɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö rɛy wecin wi̱ni kä Jɔŋley, ca naath ti cuɔp kɛ, ca ram kɛl ca jɛ näk, ca nɛy rɛw ca moc kɛ buɔ̱t, kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ala gua̱r nyiet rɛw ti ca pec ɛ kɛn jäpɛ kiɛ Murle. Ɛ jɛ lɛr dan yɛn liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä nakä kɛ rɛy Thɔrbiɛl. Nɛmɛ dee kɔn guic ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn la̱t kɛ bä, ɛ Bär bä, lakin ba nhial näk dee duɔ̱p kiɛ Thɔrbiɛl, nɛmɛ bä, mɛni kɛ naath kɔn ɛn jäpɛ, ci kɛn ɣɔ̱n kɛn ɛn ɔ bä. Kɛ ti ti kɛn diaal ɛ kumɛ bi lät thi̱n ɛ kiɛ bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, thilɛ radädiɛn. Ɛ jɛ lɛr dan dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.